сезім емес от бұлданған әр жер деді жүйрік бар алқаға түссе жілді алған ол тумаған далда топқа сал бәйгенді алмай құр қалмаң дүниенің боғынан талайды батыр өткен жоқ жауды да көрсе жынданған нешеде жүйрік өткен жоқ бәйгі атында ырғалған жақсылардың алдында сайраған қызыл тілін бар қожорғаттай ырғалған ол белгілі жақсы адамға айтқанда сөзім тыңдалған атадан асқан жамандар топқа да кірмей шегініп бәйгесінен құр қалған жаман адам баласы ай қонаққа барсаң үйіне қабағын түйіп тұр жаңдап өз өзіне сорланған ол жақсы адамның баласы ай мыңсаңдап қонақ келсе де дүниеге тартынбай жайтасындай қырланған тіршілікте жігіттер шамаңда келсе бұлғақтай өтпейді тұрмас басынан айда ол мына да фәни сұм жалған шылап шапқанда сайын естіліп кекілен тері тамшылар ол жүйріктің жайын сұрасаң будақта будақ түтіндей төрт аяқтың астынан құйындайын шаң шығар және де байқап қарасаң алқалап келген әлеуметтінің де көркін сұрасаң он төртінші ай шығар ол жылқының көркін сұрасаң қабағы қылын тай шығар сөйлеп бір сөйлеп келгенде қызылда тілден май шығар абайласаң жігіттер ат білмеген ат мінсе үсті үстіне қамшылар ол бір жаманға бал мітсе маңдайдан тері тамшылар несі біреу мал жетсе жас орнынан көзінен сұраса ағып қан шығар ол өзенде дария су алса орнына көктеп тал шығар судың да көргін сұрасаң кеметленген жар шығар түйенің көргін сұрасаң жалғызда өркеш нар шығар сөйлейтін жалғыз мен емес алуандай алуан шабатын айда ай оу әр жерде жүйрік бар шығар ай